tua pangana tondo bagian pangana tondo bagian dibilang yo masoda olunyo kejadian di daerah Bonjo nanado do urang mande bapak banamo Bapak Abdul Rasid Duojo mande siang-siang nanti tinggal di tanah Bonjo orang kayu tinggal di sinan baranak seorang perempuan yo anak seorang tongga babel yang upi sinan si buyung sinan si bonsu yo raso tak baradi situ rasonyo tak bakaka o malang nasibnyo ambai-ambai lubang takali o mbak tibu o jare samato banang salai putri tak dapet paulenyo oh anak seorang awak bakepeng tumpak di bapak yo kajo mande nyuimbau anak bagulambe oh nak kanduang dan akan mola kalau dem bilang namu anak upi banamu nan Safrina oh ina panggilan di bapak mande yo nak kanduang ina sayang abah yo nak kanduang tarik kurang jile dalam lulu sarit sabatang kapanesan gak kamari la Safrina duduk lena iko nombotin bapak laykan Tiboyo ina maso itu apo bana bapak imbaukan apo bana nandi imbaukan itu katonyo lemola maso itu sinan bakato bapak mande onde ina anak kanduang na kau tamat sekolah nan di sikona nanta niat di dalam hati nanta rasu di kiro-kiro nan bak duri di dalam daging bak tulang dalam rangkuangan inyo taraso raso juo kau kadisambung sekolah ugamu ke padang panjang yona nak bulie yo tantu dek kau nak halal jonan bata nak tantu yo aram jo indaknyo nak pandai kau mengaji nak bisa kau badis nak isi dado nak ke padang panjang cuitu katonyo bapak jomande galak mani upi Safrina oh bapak sarato mande kalau pilagam nekaba belok ketukuran ale dalam padi cuitu nangka elok lesamo sanang dalam hati irundia sudah kato salah ngasai nak barangke bapak jomangan deyo kandari tanah bonjo kamanuju
rahasia Bapak Jomande Sarato laina masoi tinggal rumah nanggadang tari kaloket anyo laiba itu Bapak Jomande tigo jaupi nan safri ina tuan satu tibo di loket oto o naik sekali nyokate oto ba itu bana den molakini ndak dirantang le panjang bana pesisi naik kasadonyo o Bapak Jomande naik pulau Saratoina anak kandung barangke le dari Bonjo menuju ke Padang Panjang di Malowati tak kaibo yo kacarai le orang panjang kalau dia bilang le masuk itu namun oto kalau dihitung dari satu opor kadu jo tigo le oto le balarikan dari yang mandar yang le kasih alui kaja le batu ketek le buni kasih kakak datang buni langkisau le lari oto kode la moto le malarikan kain cawu panjang sambilan le putar rampai le ditarali dalam molambe le tengah jalan masuk di Padang panjang kini turun Bapak Jomande Sarato le anak nan Safrina tumpak di Bapak Kajomande dicarilah tampek tinggal anak dapet menyewa rumah orang rumah siapa di Padang Panjang rumah Mande Saripah masuk itu sanang yo hati Bapak Jomande ruponyo kini denanyo lai yari badaro yo abiju kadisarakan yo ina basikola masuk sikola ugamo Padang Panjang tercatat nama di buku lagadang di ya mulai rangga di basi sikola ugamo kanamonyo baserong joka injao walui onam pakai baju nambah kurung pakai saleher dikapa dikapa ngalo ya Tuhan sikola sinan
den bilang bapak jo mande kaba balik ke kampung pulang ke bonjo anyolai bakato kabake anak onak kanduang Safrina na kau sikola nak di Padang Panjang kau ketinggal seorang sikona oiku manat na dari apa lena kajo mande kau kan seorang anak gadiona kan seorang mola gadi dari bapak lena kok bajalan paliaro kaki nak mengecek paliaro lidah mencali paliaro matuna kok mandi di baru-baru bakato di bawa-bawa nak inge-inge sabalung kanai kulime nak sabalu nabi balik da olu mangkok kadibala kayu lapuk sa kopi jak nabi suwadu di dalamnya nak iman anak rampalangai anak pak wali baru tibu imat tubuh nampingai lena jagola diri kasan saro nak kanduang biari mau dalam parwi kambiang kojuwo kaluakan itu katonyo bapak jomande bakato wina bagulambe kalau pilagam kababelo katuko yorana dalam padi kalau coy itu lenang kaelo lasamo sanang dalam hati kamande nampunyo rumah nyoba kato puluh wapo kato nyoden mula maso itu onde uni nampunyo rumah kami kawabali pika bonjo oina katingga kadisiko mani osangko de uni nako anak kontan dari dunia sampai akhirat dari dui sampai ke mati salah kanuni majakan buruk kanuni menunjukkan sinan bakato na punya rumah kok cowi tu tarapapan leka ditaram kok di bali kalau cowi tu nambakato kan kesanang bana dalam hati salam mulai nyojo bapak nyoba itu banalenan Safrina pulau talam pulau tarika katigola pulau bantu ataji jawe salam ina katingga apa barang angke lari kini na balayina pincalang soa masuk kuah halo ayah jika bajalan na tolong jodoh minta salaman le pulang pai kasuja anan karambahan kaki daja anan lakaman lako jo suja awe karilan jo kidapui denai mato cancang loba ande gulai sinangi di gulayana Padang Panjang lawi sabah karang manangi bacareri ya joga lombang bacareri ya joga lombang Bapak latarui pika bonjola sanang hati di dalam kini Safrina kadi bilang
di basikola utak kaniyo lainamu Orimbu data jo banda buwe kok tarui kapadang basi cie dia jadu dapet manggeleng guru mamandang mamandangi kini abiju nanindak dirantang le panjang bana kalau dem bilang Maulana Safrina pandai bakawan samo gadang kok nantu oleh orang nyormati samo gadang lawan bayo nan ketek lah ketek nyokasi Pak Guru batambah sayang jo ibu-ibu sayang pulo mae jo ibu lah ibu mola sayang pulo ba itu banana Safrina ruponyo ina disinan biar bambayi seo rumah biar rumahnya seo bana tapi nanina masuk itu ditolong orang nampunyo rumah ditolong mencuci jo memasak ditolong molakininyo masuk itu mabeka rumahnya lain Odek pandai na di rumah mande saripa ibu lah mande masuk itu onde nak kanduang ina kece mande lena kok coy ko rajin badan kau nak biande peraikan seo rumah na ambil de ina kabalanjo yo na lasana ngatinan Safrina biala rumah seonyo kini nala perai na bapak jo mande tetap mengirim kadang kan kepeng nyo kirimkan kadang kan iyo bare masuk itu yo tumpak di mande na punyo rumah banamo mande saripa seorang laki-laki anak seorang tongga babel yang bernama Bujang si Julius kalau Julius kadibilang onam batoko di padang panjang onandem bilang Bujang Julius saja ina tinggal di rumah mandeinyo agak cok pulang inyo masuk itu gak acok pulang ke rumah mande gak itu bana masuk itu dan bilang dagang di sinan dek pandai nyole samo pandai ila bakawan narik kini kalau dem bilang lan Safrina kok pulang dari sekolah ditolong Julius lenang kakadai ditolong Julius tagak di toko kadang kaniyo baju bali kesanang hati di dalam dia bau rela rasa kiro-kiro coy itu yo bana dan mola kini nanindak dirantang panjang bana tumpak di mande mola nan saripa orang tua mola kanamonyo otak
ikan dalam kolam lajale jantan den batinonyo sinan bakatonyo mande bagulambe nyo imba upi Safrina onde aku katonyo mande O Safrina dang akan mula tarik kuranjina dalam lulu sarik sabatang kapan nesen gak kamari laina dudu ado nambana bakatuan mondonga katole dari mandelen nantasiru darah nandi dado gumantar tulang lepasan dian tagumaru darah di mungkui nyuturi lemande bagulambe bajalan ina maso itu nan bilang ina bajalan telita telete yon nambak kacang memanje junjung lekat talita telalai lalai rupo anggang manjalang gunung onde mande dang akan mula pobana mande imbaukan nantasiru darah di dado gumantar tulang pasandian tak gumaru darah di mungku nan salaru inde salamui kota ado mande maimbau kini garusu laimbau mande ya pobana nantania dalam hati bakato lamande bagulambe apole kato maso itu onde nak kanduang inayo na kok bulie nak pinta jo pintu lena kok bulie kandak mande kanduang na ina siko salamonyo kau kadiambi nak kami nantu kau untuk bujang siulius kaba rasulina ona obadanina yona ona menjawab lainnya Safrina omande dan akan mula danga di mande mula dikatokan kalau itu nak kato mande sekali mande bakanda baribu yo kali kanda ambo tapi sakete mula dikatokan yo mande kalau adat kami di bonjo nak boleh orang luaran kawin yo nak bonjo doe kawin jo anak bonjo yo kaberang bapak jo mande kaberang nini jo mama kaberang urang di nagari coy itu yo bana dan mola maso itu tapi kok lai anak bonjo asli biyakini buruk-buruk sakete kanyo tarimo jo di rang kampung cuma sakete mula dikatokan sinan bakato mande di sinan onak kanduang inayona janganlah ragu badan inana kok berang bapak jo mande janganlah ragu badan kau nak rumah gadang kau tinggalkan nak rumah gadang kau dapatina kep yang banyak kau tinggalkan kep yang banyak nah kau dapat hati nah anak Jawa pandai baranang podong kakinyo nak dek buayo katatap Safrina dinan sanang mande manangguang resikonya onande bilang upi Safrina tamanung
duduk sama seorang indah tabado mamangati apo bana onanyo manuangkan cubada onde kulita gantuan ju yo siapo inan teraga mangkola duduk bamanon ju yo siapo inala taraga mangko duduk bamanon ju inan babi dua usah badayung onan badayung badai kotibu onan babi dua usah badayung onan badayung badai kotibu lako dudua usah bamanuang laba manuang ati baiku oinan ko dudua usah bamanuang nan bamanuang ati baiku oh babi dua jangan badayung bawa ke pulau katang-katang onan babi duk ka badayung bawa ke pulau katang-katang oko dua usah bamanuang bawa bagurau na anyo hilang kalau adu dua usah bamanuang bawa la bagurau na anyo hilang ay nambah tabang salah di munggu wenggeran balam lati gogayo ay nambah tabang salah di munggu wenggeran balam neti gogayo nandi karena masoda ulu babagai ragam desan saronyo ay nandi karena masoda ulu babagai ragam sansaronyo Safrina nyambi pena jokarang teh oh nyobuwe tanggal jo bulan nyobuwe tahun maso itu apola buni sure ina Kapado bapak jo mande diarap bapak maizinkan nambo kakawin jo anak mande nampunyo rumah nambah namu bujang siuliu indah dape bakato indah itu katonyo le dalam sore pisangane bau balai simpanlah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar utang budi kambo bau mahati sure sudah langsung ditutui disalekkan sakete di bawahnya apola buni sure nan sakete ko bapak sarato mande oh bulie tak bulie di bapak mande namun nambo kakawin juwe
sudah langsung ditutui ka dikirim sure kabonjo kapado bapak kajo mande ari badaro di Nabi laju dilayangkan sure ke kampung kapatabang malewe-lewe baraba dia tekan ayu oh hari raba dikirim sure masuk di kampung hari tibo manta sure ka bapak orang barikan oh tumpak di bapak kajo mande sure diambil masuk itu dijujuang sure ke kapalo sure kolayale dari anak kowe dari anak sure dibuka dibaconyo dari awal sampai akhirnya sudah kan sure ka dibaco berang hati bapak ndak tabado menjadi rentak ke dalam menjadi rentak keluar indah tabado paniati tabi sirisi raman-raman nampadu naik katalingu merah matonyo cando sago song bulunya cando saga merentak cando ka dalam manrentak cando kalua batamu mejanyo balian batamu kurisinyo lambuyan nyo imbau cando padusinyo danga di kau mula dijalekan anak cilako mula kini anak nenindak manusia percuma nyo digadangkan belajar le sekolah kadisarakan nak tentu halal jo nambatan nak tentu haram jo indak nyo nak pandai nyo ka mengaji dape elaki yopi ona nyo cari barangke wak piari kini dijapui anak ke padang panjang pado membuek lah malu rupoiko ndak pandai nyoba sekolah nanta anti kondak ke pandai bau huruf Arab indak mola kondak ke pandai mengaji indak mola nangka membuek malu rupoiko ona mande lama nuri sajo ibu hati mande di sinan barangke bapak jo mande nyo tinggalkan daerah bonjo dapet jo praka manompang oto menuju ke padang panjang onan menuju ke padang panjang cuy itu bana lauto nangka di jalan dan indah di rantang panjang bana nan maalun nuto di jalan dari mandari yang kasih alui
bakaja le batu ketek bunyi kasih ungkaka datang bunyi lang kisau dan tolari Allah sorentang dan dua rantang cukui katigo rantang panjang masuk daerah padang panjang gas kontak gigi diopor rem dipijak oto taga aba-abana bunyi remoto cuy itu yo bana le masu itu wari badaro abiju oh bajalan bapak jo mande dikida mande bajalan disuwo yo apa mair yang kan dituju rumah mande saripah dalam lambe di jalan tempat la rumah le masu itu le awucin nur popaganyo nentenggi rasoran pugarin samoran dala jonan sanjay lino si sanjay namo anak solok pandai bana mahayun letang tagajay nasi disuwo rasota diri orang nanilang bapak jo mande naik rumah la duduk ate kurisi tampe tangan ate meja elo esajo nambah kaji la dusana mulara dindak kadika oh satu tibo bapak jo mande takajui le anak nan safrina ina keluar oh dari dalam awak letakui masuk itu nyaturi bapak jo mande bajalan ina le dari dalam minda tabadul momong hati indak tatalo lain nombok mana lola pinggang karang indak takau kau lai engok di badan nang kailang barapo lenggok dari dalam bekato ka bapak mande onde bapak sarato mande basalam sakali masuk itu babak bakato wanyola ngai onde ina dang adek kau na dangakan bana jale-jale kini coy ko ladek kau yo ko kau na mangirim sure nak sarupo iko ko iyo nak katokan iyo ko indak katokan indak aso duo tali pijaan jalo putui bao baranang aso duo tigo indaan kato putui abak lasanang menjawab laina bagulambe o bapak dangakan mola anak orang dari salido ke pasar membalikan indak salah do orang nama bawa yo bapak yo ambo ko bana onan mengirimkan yo bapak mandangale kator puitu yo paneti bapak kanduang inyo nak kanduang safrina na kau nanindak manusia nak mincacak si mincacak nak singi yang nyarimbu nak mingkatak kami hutan buayo dari idui kau lajale sikola disarakan dapeknya laki nak kau cari dek bapak nak taniat bana nak menyarakan kau basikola nak tantu haram jona nindak nak tantu halal jona bata kini ko karajo nak kau buwe yo pie kamano pai utak kau yo pie kamano le pai pangana kau cuy tu bana mola kini le tantu mola di kau na kalau ada awak di bonjo indak bulia nak bonjo kawin jo orang luar dona kok nyampang kawin kau disiko kaberang nini kajo mama kaberang orang di kampung okasan sejuo badan awak itu katonyo masuk itu kini cuy kola di kau pe
beraikan kau basikola ndak pandai bauru harap minda anti mari babali gitu kabo onjo onde bapak dangakan mola kini coy kola di bapak pisangane bau balai simpanlah jarum dalam peti utang ame bisa dibayar utang budi wak bawa mati yo bapak janganlah bapak jo mande kamalarang buli tak buli kawin ju mandangale kato mula rupo itu menjawab bapak di sinan ko iyo kareati kau kawin jo inyo dangakan bana jale-jale mulai kepada hari kini kalau indak talok kau kaditaga buka sagalona baliambo itu lekato mola kini jo kau putri baranak dari dunia sampai akhirat dari duit sampai ke mati sampai mati kampung jangan kau jajak piai itu katonyo den bapak kangan duang tumpak de ina maso itu anak orang dari pungasan ke pasar juga pagi hari hati Safrina lah didayo setan luluk kandang lanyo sangko kangan di dalam nyolurui pak cincin di jari nyobuka subang di talingo jogalang dibuka suok kida diambil sagalo bali bapak diagihkan ke bapak kandung iko sagalo bali abah yo bae manangina maso itu onde abah dangakan mola biar bapak putri baranak namun ina tetap bapak jaso bapak jomande balun tabang alelande kanduang mande dangakan mola kok baraki de rajo di ulu nan semalam di batang hari kok mbokana maso nanda olu yo mande sekarang indah elok laila mande 9 bulan nambo mande kanduang lalai ambo kadunia rangi kosiku mande alau kok kalalo langau dikaji nan jauh dukun lah diimbau nan ampi dukun lah dijapui kini lah gadang badan ambo kaputui bapak jo mande kabaranak biar bapak jo mande putui baranak namun ambonde tetap Obama ande jas so bapak jo mande ondak tabang ale marenta bapak di sini lai pandai kau mengecek tapi cerita jangan kau banyak lah jale sekolah dan sarakan dapet laki nang kau cari dapet itu nang ketujuh mula di kau nak mati lah kau dirantau orang cuy tu katonyo dan mula kini sampai mati kampung PA nan jangan kau jajak bapak barangkeknyo masuk itu turun sekali dari rumah cuma mande manangi juo onde nak kanduang inaya